IFM News. IFM News. Regional. Nasugsugatan di iti dua a driver ken Maysa a Backrider iti napasama ka panagdinong par iti barangay Flora, Santo Domingo, Ilocos Sur. In maneho ti agtawen ti 33 at taga Santo Domingo, Ilocos Sur ti Yamaha NMAX 155 motorcycle ken lubon na iti Maysa nga agtawen ti 27. Agpada at taga barangay Puro, Magsinggal, Ilocos Sur. Ti met driver ti Euro 150 motorcycle ket agtawen ti 29 at taga barangay Pangpangdan, Santo Domingo, Ilocos Sur. Agpadpadaya ti NMAX idinto nga adamit iti bangir a linya ti Euro. Pinadas ti Euro ti nag-overtake iti sarsarunen na alugan ket isumeten iti gundaway a panagsinnagid dagiti dua a motorsiklo. Agpapadamet ana itaray ti ospital dagiti karaman iti aksidente. Naamuan nga adda iti impluwensya ti arak dagiti dua a driver ken awan pay iti usarda a helmet. Para iti IFM News, siak ni Idol Tony G. Tatak IFM.